Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel sports. Mon konmans avek foutbol. Sa federasyon in dir ki ganny en walkover par ler pa neseserman byen, me ler en lekip li menm i fors en walkover, lalwa i merit ganny aplike kot 3 pwen ek 2 gol i antre. Zot in dir ki se sa ki'n arive dan sa match ant La Passe ek Foresters, kot La Passe ti ganny kouronnen sanpyon Champions League. Progranm ki ti pase Bonzour Sesel kot Msye Pierre pour Foresters ti monte. Mon en pe dezapwente lefet ki prezantater ouswa fasilitater SBC, avan ler ti fer sa progranm, mon krwar i ti'n devret fer en pe resers pour li konpran en pe pli byen ki mannyer foutbol i marse, son bann konpetisyon, menm son konpetisyon national team, menm son bann konpetisyon enternasyonal, mannyer i deroule. E sa pli bon osi pour li konpran ki mannyer regilasyon foutbol i marse, bann konpetisyon, bann lig, ensidswit, ki mannyer nou format i marse. Mon santi ki sa fasilitater in prezize, in predeterminen konmkwa ki federasyon i a tor. E mon kapab menm dir ki mon'n trouv li en pe in pran kote lafason ki ti pe poz son kestyon. Me sa pour mwan i tris e i pa akseptab. Wi, byensir, ou pa pou konn tou keksoz, me omwen ou devret konnen ler ou pe abord en size, ki egzakteman sa size i son konteni. Akoz pa kapab annan en sel zistwar. Tou zistwar i annan de kote. Si manda i dir si ou pa vini, ou ganny walkover, sa lalwa in ekri. Si pa ti byen, eski ou krwar ti neseser oubyen ti merite annan en sitiyasyon kot sa lekip i ganny walkover koumsa menm? Si ou pa al zwe sa match, mon dir, ki persepsyon ki pou annan deor? Pou annan diferan fason panse, dimoun i kapab krwar pour dir sa match in ganny fikse. Pou annan, i pou sali zimaz federasyon, i pou sali zimaz foutbol, i pou annan en kantite fason ki dimoun pou panse, sakenn pou pans dan son fason. Deor, kot en tim i ganny en lakoup, ouswa i ganny sanpyon lo en walkover. E i montre pour dir Foresters i pa'n serye, i pa'n profesyonnel. Me malerezman, nou lalwa, nou regilasyon i dir, si ou pa al zwe, ou forfeit sa match, therefore sa lekip i ganny li son 3 pwen. La Passe 3 pwen, e in donn li 2 gol. E byensir, La Passe letan i ganny son 3 pwen, i vin premye lo latab. E ler i premye lo latab, i vin sanpyon sa konpetisyon. Napa nanryen, lalwa, nou travay dapre regilasyon. E lalwa, dan regilasyon, i dir, si ou pa vini, ou forfeit, e i pou annan konsekans. Dan regilasyon osi, i dir, mon'n tann li nonm zafer 14 zour. Dan regilasyon, i kler. Federasyon pa aksepte ki foutbol i ganny cancel. Me federasyon i kapab sanz dat en zwe, si i krwar i dan lentere sa konpetisyon e dan lentere foutbol. E napa sa 14 zour notifikasyon i tonbe. Sa i dan regilasyon sa. OK? Therefore, mon krwar si Msye Pierre ti get son regilasyon, ti pou konpran tousala pour dir federasyon i ganny drwa fer. OK? I malere, parey mon dir, in sey monte pour li sey zistifye son lekor akoz i pa'n ale. In dir pour dir zwer pa'n ganny release. In fer zwer al demann release. Ankor en fwa, konman en lekip ki serye, konman en lekip ki profesyonnel, ki mannyer ou kapab dir ek ou zwer al rod release? Akoz si ou serye, si nou, konman en federasyon, nou demann ou pour release ou zwer pour zwe ek national team, nou pa kapab dir ou zwer demann management Foresters pour li vin train ek national team. Federasyon i bezwen ofisyelman ekri Foresters e dir li pour dir ou zwer in ganny request pour vin train ek national team. Se sa lafason ki ganny fer. E Sef Egzekitif Federasyon Foutbol in dir ki zot pou kontinyen travay anver devlopman sa sports isi Sesel, e zot swete ki bann klib i kontinyen donn federasyon sa sipor. Msye Bibi in dir ki i krwar ki fondasyon pour bann lezann dan foutbol i en bon linisyativ e ki zot a anmenn sa soutyen pour bann ansyen foutboler ki'n kit zot mark dan foutbol Sesel. Travay pour siport klib, pour pran lentere klib. Lentere federasyon se pour pran lentere foutbol. Me nou travay an kolaborasyon avek tou klib. The way forward se nou travay ansanm, parski bann klib, zot bann antite legal. The way forward, parey mon pe dir ou, nou toultan pou travay an etrwat kolaborasyon avek bann klib. Me nou osi, nou le ki bann klib i pa krwar pour dir federasyon i zis sa bann dimoun ki travay andan. Zot osi zot form par dan federasyon. Zot osi zot kapab pran desizyon. Me se pour se rezon ki ler nou ti pe fer format pour lannen prosenn, ki lannen sezon, zot ti ganny envite. Larzan ki NSC ti donn nou, i nepli donn nou. E tou sa kou, se federasyon ki pe peye. Tou sa kou, se federasyon ki pe fer. Se pour se rezon nou pe fer en format ki pou minimiz sa kou ki federasyon pe absorbe. Nou, nou pa parey, mon tann koz Langleter, lig isi laba. Nou, nou pa parey Langleter, Premier League, nou kot sak klib i annan son home ground, kot i zwe son foutbol. Nou annan en laplenn, nou annan en laplenn La Digue. Nou bezwen koz dapre spesifisite e nou kondisyon ki Sesel i ladan. Nou pa kapab koz sa ki nou trouve an deor. E se sa ki nou bezwen konn lalwa, nou bezwen konnen ki nou koz lo la. Nou pe zwe nou match AFCON deor. Eski ou krwar pour dir nou kontan nou zwe deor? 4 an, federasyon pe demann avek NSC en lagreman pour nou kapab refer sa laplenn, akoz FIFA pa pou envestir son larzan si i napa en lagreman 20 an. 4 an. E pandan sa 4 an, prezidan foutbol, Msye Setti, in al demann FIFA avek CAF dispansasyon spesyal pour nou kontinyen zwe dan sa stadium ki nou ti gannyen ziska 2019. E finalman, CAF ti anvoy nou en ultimatum, ti dir non, nou pou arete, zot pou bezwen repar sa laplenn. E se pour se rezon, nou fek ganny lagreman pour nou servi sa laplenn, pour refer sa laplenn, sa lannen, an Avril ou Me, ki nou'n sinyen. E prezan, la nou prezan konmans prosesis pour anvoye pour FIFA kapab finanse. I pran letan. Akoz nou, i kout nou en kantite larzan pour anvoy nou tim al zwe nou match home Maurice, ouswa si pour zwe Sid Afrik. I kout nou en kantite. I pa nou fot ditou. Se nou pa'n gannyen sa demann ki nou ti pe fer, sansan lontan nou ti'n fini fer sa laplenn, lontan nou ti'n fini met lalimyer. I kout 1 milyon dolar, e FIFA pa pou pran 1 milyon dolar pour donn Leta, i pou donn federasyon. Me pour li donn federasyon, fer federasyon annan en garanti ki kapab servi sa fasilite pour son bann konpetisyon. Mon krwar i en bon inisyativ, parski mon kot foutbol i konsernen, toultan ki bann dimoun ki'n zwe foutbol, ki krwar i kapab kontribye pour fer foutbol, parski ozordi nou pe viv dan en lepok kot i annan bokou bann aktivite antisosyal, e si i annan bann dimoun, bann vedet ki dan foutbol ki kapab ede, kolabore, menm ek federasyon, kot nou, zot kapab enkli nou pour ede, pour kontribye, pour ed bann lezot zwer, zenn, ouswa bann veteran, federasyon pou toultan ankouraze ki sa bann aktivite i pran plas, parski mon krwar i dan lentere, i pa zis pour kestyon zwe foutbol pour bann zenn, me pour lasante, e pour ede osi pour tir bann dimoun dan bann aktivite antisosyal. Nou vwar rezilta en match foutbol ki'n zwe ozordi aprezan, i annan Tigers ek Marine Maintenance ki'n kit lo draw 3 lo 3, sa ti en match dan kad konpetisyon Championship e sa wikenn pou napa okenn aksyon foutbol. Dan basketball, match zonm dezyenm divizyon ki'n zwe en pe letan pase, AB Boys in bat Mont Fleuri Ballers 97 lo 50, e an se moman, i annan match zonm premye divizyon ant Premium Cobras ek Drifters ki pe zwe. Skor i 60-56 pour Drifters, me sa match pankor fini. Aksyon basketball i kontinyen match. Dabor 2 er pou annan match zonm dezyenm divizyon ant Praslin Boys ek Cascade Bullets. I pou swiv 3 er 45 avek lot match zonm dezyenm divizyon, sa fwa si ant Saint Louis Saints ek Baba. Par kont, 5 er edmi pou annan match zonm premye divizyon, kot la MBU Rockers pou rankontre Baya. Byensir, sa bann match pou zwe Victoria Gym. Lo kote beach soccer, demen pou annan de match kar final, sa dan kad konpetisyon knockout pour Lakoup Federasyon. 3h30, One Stone pou zwe kont Beach Boys, i pou swiv 4h45 avek lot match kar final ant Sunrise avek Sorry. Byensir, sa de match pou zwe kot Beach Soccer Arena. Byen vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.